Aamma makkua inuusuttut 40 nunatta sineriassuani nunaqarfinneersut oktoberi qiteqqusimalereersoq Sisimiuni Taseralimmi ataatsimeersuartut maaniinnarallu taaguuserneqarsimavoq inuusuttut ataatsimeersuarnerat. Massakkununa tassa ukiuni makkunani politikkikkut anguniagaasoq aamma isorliunerusuneertut ilinniakkatigut suliffeqarnikkullu aamma kivinneqarnissaat. Tassa taava Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taakkua suleqataaffigivagut. Uagut naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit tassa isumaginninnermut, suliffeqarnermut, ilaqutariinnermut, nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit akuuffigivagut, taava NUIK-ip massakkut aamma akuuffigivai højskolemi atuartut. Tassanngaanniit aamma inuusuttut peqataasut maani amerlanerupput. Taavalu aamma sinerissaminngaanniit aamma allaninngaanniit isorliunerusuninngaanneersunik tikittoqarluni. NUIK-i naalisagaavoq tassaalluni nunaqarfimmi ilinniartitsinermik kivitsineq, tassanilu fagit arlallit karakteritigut qaffassaaffiginiarlugit atuartitsissutigineqartarput misilitsissutigineqartarlutillu. Maani ataatsimeersuaqataasut 30 Knud Rasmussenip Højskoliani nalinginnaasumik højskoliutigalutik NUIK-imi atuarput, qulillu sinerissamiit aggerput aamma NUIK-imi atuartinneqartut. Inuusuttut tassa 16-ininngaanniit 29 tungaanut ukiullit atuartitsivitsinni aallaaviuvoq. Kisianni ilaannikkut 30 sinnerlugit ukioqartut aamma atuartissinnaasarpagut. Ullormut atuartitsiviusut akunnerit pingasuinnaasarput. Taavalu kalaallisut qallunaatut tuluttut matematikki misilitsinnissaq aallaavigalugu atuartarput qaammatit qulit missaat misilitsinnissaq aprilimi tungaanut. Taava misilitsereeraangamik aamma atuaqqittarput imaluunniit periarfissat apeqqutaallutik piffimmi praktikkertitsisinnaasarpugut suliffeqarfinnut, sungiusarlugit ingerlaqqinnissaminnik piareersimasinnaaniassammata. Atuartitsiviusuni inuusuttut 15-it aallartittarput. Taavalu aamma saniatigut ilinniartitsisoqarniartussaagatta inoqarfiit mikinerusut atuartitsivigisinnaassanngilagut, kisiannili naammakkaangata ilinniartitsisussaqaraangallu taava aallartissinnaasarluta. NUIK-i ukiuni 12-inni ingerlareerpoq, inuusuttullu 500 sinneqartut aqqusaareersimavaat, ukiunilu taakkunani amerlasuut ilinniarfinnut ingerlaqqittarsimapput. Isorliunerusunili najugaqartut ilinniarnerup tungaatigut periarfissaat qanorpiaq innersut politikkikkut paaserusunneqarpoq. Tassanilu Naalakkersuisut partiillu isumaqatigiissutigivaat inoqarfinni mikinerusuni ngaaniit ilinniartitaanik suliffeqarnikkullu periarfissat ujartorneqassasut qanoq ippat, ilinniarnissamut periarfissaqarpaa, suliffeqarnissamut periarfissaqarpaa. Taakkuupput inuusuttut isumasioqatigiinnermi qitiusussat. Taakkua oqaluttuassapput periarfissat suuppat imaluunniit aporfiit suuppat. Isorliunerusuni ilinniartitaanikkut suliffeqarnikkullu atukkat qanoq ittuuneri ersarissaaffigineqarlutillu, taava aamma piumasaqaatit qanoq ittuuneri sammineqarput. Taava aamma soorlu isorliunerusuninngaanneerluni inukitsuniillunilu aqqutissiuunneqartarnermut tunngasut tikinneqarput qulequttat. Qulequttat arlaqaaluttut ilagaat aqqutissiuinermi toqqaaniarnermilu nunatsinni isorartuumi periarfissarititaasut ilinniagaqareernerup kingorna nuuttarneq, aalisarneq, nunalerineq, suliffissuaqarneq aamma inunnik isumaginninnikkut peqqinnissakkullu sullissineq allani ilisimasat assersuuteqarfigisarlugit. Ilaatigut soorlu ilisimasat nunani allaninngaanneersut nunani isorliunerusuni inukitsunilu aqqutissiuunneqartarnerit qanoq inissisimarrannersut, ilinniakkaminnillu toqqaasarnerit qanoq inissisimasarnersut. Soorlu assersuutigalugu inukitsuninngaanneersuulluni ilinniariartoraanni amerlasuutigut naatsorsuutigineqartarpoq sumiiffigisat uteqqinnginneqarnissaa. Nunani allani aamma taanna ilisimasatigut takutinneqareerpoq. Taava tamakkua nunatsinni qanoq aamma sanillersuusinnaanersut eqqartortinneqarput. Isorliunerusuniilluni ilinniagaqarniaraanni periarfissarsiortarneq qanoq innersoq Itillimeersunut apeqqutigaara. Sullinniarneqarneq apeqqutaasarnermik immaqa suminngaanneerfiit apeqqutaallutik. Periarfissarsiorluni ajorneq ajorpoq, kisianni soorlu nunaqarfinni periarfissaasinnaasut saqqummiivallaannginnamik taanna ilungersunalaarsinnaasarpoq. Ilisimasat annikinnerunerit peqqutaallutik. eqqarsalertoortaramik periarfissakitsuaraallutik. Taava kisianni kollegiaqarnerit angalanerillu ilaatigut aporfiusinnaasarput. Kisianni ammalluni piareersimalluni aqqutissarsiorluarluni ajunngitsorujussuuvoq. Periarfissanik ujartuinermi illoqarfiit Majoriaqartut saaffigissallugit periarfissaareerput isorliunerusuniikkaannili tikeriaannaanatik maanilu saqqummiisunut ilaavoq aqqut GL-imeersoq. Aqqut tassaavoq aqqutissiuussisunut saaffissaq. Ilinniartunut siunnersuisarfeqarlutalu e-vejledningeqarpugut taavalu aqqutissiuussisunut pikkorissaaveqarluta. Aqqut illoqarfinni Qaqortumi, Nuummi, Sisimiuni Aasianni Ilulissanilu aqqutissiuisartunik sulisoqarpoq. Taakkualu sullittarpaat atuartooreersimallutik ingerlaqqinnissamut siunnersoqqusut imaluunniit ilinniagaqarnissap tungaatigut nalornisut. Jonna Terkelsen oqarpoq aqqummut saaffiginnittartut illoqarfinneersuunerusarmata nunaqarfinneersut aqqut atorluarnerusinnaagaat. Ilinnialerusullutik immaqaluunniit aqqutissiuunnissamut pisariaqartitsisut aqqummut saaffiginnittassasut kaammattuutigerusunnaqaaq. Tassani issiasarput aqqutissiuussisutut ilinniagaqareernikut taamaasillutik angorusutaannik ikiuulluarsinnaallutik ilinniarnerup silarsuata iluani. Aqqut GL-iminngaanniit saqqummiisoqarami GUX-i innarluutilinnut aqqutissiuussisinnaasut. Taava assorujussuaq pileritsaappara eqqarsaatigilerlugu GU-qqinnissara. Tassuuna ikiorneqarlungalu illersorneqarsinnaanera takugakku pileritsattorujussuuvoq. Ersinngitsumik innarluuteqarutta ikioqquneqarsinnaavugut. Laila Dahl GU-mi atuarsimagaluarpoq unitsiinnartariaqarluguli. ADHD-qarpoq. Innarluutigisani akornutigisarsimagamiuk. Uanga ersinngitsumik innarluuteqarlunga aatsaat paaseqqammerakku. Taava paasinngikkallarakku assororujussuarnikuugama. Soqparparpassuartigut ajornartorsiutigisarnikuuara. Ila nalugakku sunerlunga. Misigisimasarnikuugama immaqa oqaruma seqummakuullunga. Pikkorlullunga allatulluunniit. Ima una inunnik akulerusimasinnaaneq, paasinnippiarsinnaasannginneq, oqaatsinik inorsartarneq allatigullu assigiinngitsorpassuartigut ajornartorsiutigisarnikuugakku. Ilinniagaqarnissamut pisariaqartitat inuusuttut inorsarfigisartagaat assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Nini Johansen terminalarbejderitut ilinniarsimasuuvoq atuarnikkulli sanngiiffeqartarami massakkut Nuikimi atuarpoq. Kalaallisullu matematik uanga blindiugama taava kalaallisut ilinniarnerugunga. Sukkanerulaartumik ilikkariartorpunga kalaallisut atuarniarnermi allaffissorneq suli ajornalaarpoq, taava kisianni atuakkanut tiguartissuarnerusalerpunga malinnaanerusalerlungalu. GU-mut, GUX-imut allanullu ilinniarfissanut ingerlaqqikkusuttut Nuiki aqqusaartarpaat. Karakterikka qaffatsarniarlugit taava ingerlariaqqiffissannut naammatsinniarlugit karakterikka. Taava taamaammat akuersisimavunga Nuikimut. Takorloornikuugakku soorlu karakterikka qaffatsareerakkit GUX-erniarlunga. Knud Rasmussenip Højskoliani højskolertoqaraangat fagit atuartitsissutit ukiumiit ukiumut allanngorarlutik atuartitsissutigineqartarsimapput karakteritigulli qaffassaaffiunngitsumik. Højskolertoqarnerani karakterinik qaffassaasoqartalernissaa ukiualuit matuma siorna eqqarsaataareersimavoq piviusunngortinneqaranili. Sulia ingerlareersimagaluartoq kisianni uninngasimariarluni massakkut aallarteqqippoq. Nutaatut soorunami eqqaamavagut taamanikkut sulia ingerlareersimagaluartoq kisianni una naqqaninngaanniit ingerlaneruvoq. Atuartitseriaaseq højskolemi taamatut misilitsinnertalik siullerpaarpaajugami ilisimasagut malillugit oqaluttuarisaanermi aatsaat taamatut ingerlatsisoqarami. Soorunami malinnaaffigeqqissaarparput qanoq ingerlanersoq kukkussuteqarnerluta imaluunniit aaqqitassaqarnerluta una siunniukkatsigu ukioq ataasiinnaassanngilaq. Suli inuusuttorpassuaqarpoq sinerissami pisariaqartitsisunik ilinniartitaanerup silarsuanut isissallutik. Nuiki suleqatigalugu misilitsinnertalerlugu atuartitsisalernermut pissutaaqataavoq højskoleriartartut amerlanersaat isorliunerusuneertarmata Nuikillu atuartittagai aamma isorliunerusuneertarlutik. Taanna isuma pitsaasorujuuvoq taamaalilluni inuiaqatigiinnut ilinniagaqarnissaminnut ilinniarfeqarfinni periarfissinneqarnera taanna pitsassuuvoq. Uagut suleqatigiilluta oqariartuutigisarparput sumiikkaluarulluunniit allatulli periarfissaqartitaasariaqarputit. Taannalu aallaavigalugu uagut suleriaaseqaratta taamatut oqarluta aajukua Kullorsuarmi assersuutigalugu imaluunniit Qaanaami inuusuttut periarfissippagut, periarfissisinnaanngisagut soorlu inoqarfinni mikinerusuni, sooq taakkua periarfissinneqassanngillat. Uagutsitulli inuupput aamma pisinnaatitaaffeqarlutik, taava taanna aallaavigalugu orninnikuuarput soormi højskolemi atuartitsinermik ingerlatsisinnaanersaarput ujartorutsigu. Taava qujanartumik ukioq manna Naalakkersuisut partiillu isumaqatigiillutik aningaasaliissutissanik ujartuititsinikuupput, taavalu taanna akuersissutigalugu højskolemi ingerlatsisoqarsinnaanissaa. Siornali piareersarlugu aallartitarput suleqatigiilluta højskole ukioq manna iluatsippoq. Højskolemi atuartut tamarmiunngikkaluartut faginut misilitsissutissanut atuarput, tassa 30 sinnerilu nalinginnaasumik højskolerput. Ingerlaasitoqaanni tigusinikuuvunga holdi ataaseq. Taava holdi marluk taakkua karakterinnattussat, qaammatit qulertussat. Taakkua tigoraanermi aperineqartarput soqutigineraat ukiup affarnissaq imaluunniit qaammatit qulernissaq. Taava taakkua akuersinikut qaammatit qulerput karakterit qaffassarusukkaat. Taava saniatigut taanna ingerlaasitoqarpoq ingerlaaserinnarlugu højskolip ingerlaasitoqaa. Karakteriminnik qaffassaariarlutik ingerlaqqikkusuttut taamaalillutik ilinniarfinnut ingerlariaqqinnissaminnut periarfissinneqarput, periarfissarlu taanna atunngikkaanni nunaqarfimminni suliffissaqaruni suliinnarsinnaagaluarput. Ajornalaarsinnaapput kisianni suliffiit uangaallu nuannersut ajornanngillat. Soorunami annertunerusumik oqorsisarniaruma atuarnissaq pingaaruteqarami. Maanngaanniit fritidsklubbimi sulivunga. Sulerujoorpunga qaammatit arfinilliugunarput. Inuusuttuutinni soorlu qanoq piiarpitsaarnagusoorput soorlu amerlanerpaat uninngaanneerpoq inuusuttut gummini. Suliffissaaleqisoqarpoq, kisianni aamma sulerusukkaanni ajornanngikkaluarpoq. Soorlu suliffiit ilaat sulisuussaaleqisarput. Soorlu uagut suliffitsinni aamma afdelingitsinni sulisussaaleqisarpugut ingammik weekendini. Periarfissarsiorluni ajornarpoq kisianni uninngaannarluni aamma qasunarpoq. Soorunami eqiingasoqarpoq. Eqiinganiarsarilinnik ajunngikkaluarpoq kisianni aamma unittooqalluni qasunarnermut. Eqqarsaatiginikuugaluarakku nunaqarfitsinniiginnassanerlugu immaqaluunniit anaanaga atuartoq ilagissanerlugu. Taava ilimanarami ilaginissaa arlaannik imaatsinnaasaqanngikkuma sulerujoornissara ilimanarpoq. Sofia Dorthe Carlsenilli Nuiki aqqutigalugu karakteriminnik qaffassaanissani toqqarpaa, aappaagulu misilitsereeruni karakterit pissarsiani atorlugit ilinniarfinnut ingerlariaqqissinnaavoq, soorlu allarpassuit Nuikimik aqqusaarsisimasut ingerlariaqqittartut. Quliugaangami arfineq-pingasut ingerlaqqittarput. Tassa imaappoq ilinniarnissaminnik qinnuteqareertarput marsip aallaqqaataajutinnagu. Una allagartartaarneq pilitsiugami periarfissiineq, tassa imaappoq ilinniariarsinnaanngorputit atorluarneqartartorujorujussuuvoq qujanartumik. Periarfissaqartitaalertaramik namminneq siunissartik sanartusissallugu. Inoqarfinni amerlasuuni namminneq aalajangersinnaanani ajorpaat, siunissartik peqqutigalugu suliffissaqanngilaq, ilinniariarsinnaanngillat allagartaqannginnamik. Kisiannili allagartartaarunik taanna sakkugisinnaanngortarpaat siunissartik nammineerlutik sanartussallugu. Taavalu taanna sapinngisamik tamanut atuutsinniartarparput. Atuartuutigut aallartikkaangatsigit sapinngisamik 15-it iluatsikkusuttarpagut, kisianni soorunami taamaattuaannanngilaq. Anisitsisariaqartarpugut imaluunniit inuusuttut nammineerlutik unittarput. Uniinnartoqarsinnaasaraluartoq amerlanerusut periarfissinneqartarnissaat højskolip suleqataaffigerusuppaa. Fagit sammitittakkavut eqqarsaatigalugit Tulluartupilussuuvoq, inerisaataavoq aamma inerisaqqitassajumaarpoq. Taamaalilluni allanut ilinniarfeqarfinnut ingerlaqqissinnaaneranut tikkuussuusinnaalluni manna atuarfik. Inuttuinnaanngitsoq. Højskolertitsinermi nalinginnaasumik inuttut ineriartorneq sammingaatsiarneqartarpoq, amerlasuullu tamanna iluaqutigerusullugu højskolertarput, soorlu Ulunnguaq Berthelsenip tamanna toqqarsimagaa, naak GU naammassereernikuugamiuk ilinniarfinnut ingerlaqqinnissaminut periarfissagissaaraluarluni. Periarfissaassaartorujuuvoq, ja, taanna nalunngilara. Taava kisianni maannakkut pingaartikkallarakku inuttut soorlu ammasumik inunnut amerlasuunut oqalussinnaaneq immaqaluunniit siammasittumik oqalugiarsinnaaneq. Maanga qinnuteqarnerma peqqutiginerpaavaa inuttut siuariarnissannut ammanerulernissannullu. Taanna qaffassaavunga aamma maaniinninni. Inuttut ineriartussutigalugu taavalu karakterinik qaffassaatigalunga. Karakteriminnik qaffassaaniartut atuarnertik soqutigalugu ingerlakkaat forstanderip oqaatigaa, højskolernermili nalinginnaasumik ingerlanneqartartut aamma peqataaffigerusullugit. Igaffimmiititsisarneq saniatigut aamma ilinniartaramikku. Taava tassunga aaqqiinikuuvugut unnukkut taakkua igaffimmiittassassat misilitsittussat. Uani annaasaqarusunnginnami misilitsinnissaminnut. Soorlu taanna assersuut. Taamatut ingerlaarseqarpugut. Taamaammat oqarsinnaavunga soqutigilluinnaraat. Majoriami aamma atuallatsiarnikuugama kisianni soorlu unitsiinnarnikuuara. Taava maani højskole taava nuikerlunga soorlu iluaqutaarsavarput soorlu inuttut siuariaateqarluni soorlu uniinnarnissamut eqqarsarnini soorlu. Taama. Karakterit apeqqutaallutik anguniagaq allanngorsinnaagama aamma takorluukka marlunngornikuuvoq maaniilerama. Takorloortarpara interestlederinngorniarnissaq. Mittarfeqarfinni soorlu interestleder. Brandmand fly, taanna takorlugarinerpaavara imaluunniit naalaganngorniarnissaq. Taakkua tassami soqutigisarinerivakka. Taavalu nammineerlunga kursusertitsisalerusukkama. Assigiinngissutigut iluaqutigivara. Inuttut aamma nammineq siuariallappunga, atuakkatigilli. Iluaqaaq paasinartorujuupput nassuiaasarneri suut tamarmik paasinarpoq nassuiaallaqqeqaat aamma ilinniartitsisut. Kiiminarpoq. Qanoq soorlu ukiukkut sulinngilaartunik kisianni soorlu uninngakaluttunik misigisimanernaat taava maavarnillu iluaqutaaruttuarpungaas. Pitsassuuvoq soorlu Majoriatut taajugaannut assigiinnarmassuk taava kisianni aamma torrammik periarfissiipput inuunerup atuarfigimmagu taava inuttut siuariartuutigaluni misigitsinnertaqarluni taava karakterineq qaffassaarnertaqarluni. Taava pitsaavoq periarfissaq taanna. Inuttut ineriartornermut ilinniartitsisarneq. Taanna pingaartittorujussuusarparput aamma peqqutigalugu, piareersaaneq ingerlasarami tassani. Nunaqarfiit assersuutigalugit ilinniarfissaqanngitsunnginnamik. Taava inuusuttut oqariartuuteqarfigisarpagut aallaqqaataaninngaanniit naatsorsuutigissavarsi aamma aallaaviuvoq aallarallarlusi ilinniariartussasusi. Taannalu aallaavigalugu aamma piareersaasiornerit ukiut kaajallallugu ingerlanneqartarput. Inuusuttut ataatsimeersuartut arlalinnik saqqummiivigineqartarput soorlu KTI-miit, Nuikimi atuarsimasumiit, SIK-p inuusuttaaniit allaniillu. Sulisitsisup tungaaninngaanniit. Saqqummiisunut ilaavoq sanasuni namminersortumi Amerloq Byggimi sanasoq aamma byggeteknikeri suliffeqarfimmilu tassani ittumut tullersortaasoq Vitus Carlsen. Oqaatigaalu ilinniartoqassagaangamik taanna illoqarfimmiuunersoq isorliunerusuneernersorluunniit apeqqutaatittanngikkitsik. Tassa soorunami siullertut kissaatigisarparput inuttut peqqissuunissaat. Peqqissumik inuuneqarnissaat taanna pingaartuuvoq. Taavalu soorunami aamma ima suliffimmut tunniusimasuunissaq. Soorunami tunioraarneqassapput suliffeqarfiup tungaaninngaanniit, suleqataasuninngaanniit, ilinniartuuffimminninngaanniit atorfissaqartitatit siunnersortissat ilaallu ilanngullugit pissarsiarissaqqaarpaat. Taamaallaat taanna inuttut piareersimaffigiinnassavaat, ilinniagassarissallugulu ullaakkutersinnaaneq. Saqqummiilerami inuusuttut apereqqaarsimavai suliffeqarfimmi suna pingaartunut ilaalluinnarnersoq amerlasuullu ullaakkut itersinnaaneq taasimammassuk pissutissaqartigani suliartortuaannarnissap suliffeqarfimmut pingaarutaa inuusuttunut eqqartorsimavaa. Sulinngitsoortoqaraangat imaluunniit ullaakkut inortuisoqaraangat kipusoortitsisinnaasarput pilersaarutit sulinerlu taamaasilluni equngasumik ingerlalerluni. Taanna aamma ilinniartunut saqqummiuppara nassuiaatigalugu. Aaqqajaanngitsoqalersinnaasarami aamma suleqatigiit iluanni. Suliartoreersut taakkua ilartipeqanngitsoq amigaatigileraangamikku aamma ikiortissaarullutik nuannarineq ajoramikku. Sulisitsisut tungaannaaninngaanniunngitsoq aamma suleqatit tungaaninngaanniusasinnaagami aamma taamatut aaqqajaanngitsoqalerneq. Pilersaarutit eqqutittoorsimagaangatigit. Ataatsimeersuaqataasut karakteritik qaffassarniarlugit atuarmata Vitus Carlseni imminut assersuutigisimavoq. Meeqqat atuarfianni anilerama uanga karakteriippallaarnikuunnginnama. Taavalu nalullugu sussanerlunga. Taanna oqaluttuarillatsiarpara aamma. Kisianni ingerlaarlunga periarfissat naammattuukkakka angullugit. Angugaangakkit ingerlaqqittarlunga. Taanna oqariartuutigiinnarpara immaqa soqutigisaminnik tigusequllugit. Taava aallartitaqaruni aamma naammassissagaat. Massakkut nuannaartorineqarnermi oqartarneq uangaannginnami, uangaannginnami. Ilinniartuunermi uangaanngilaanngortuaannartussaagami nakkarfeqartussaavoq kisianni aqaguqartuaannarpoq. Taanna qunuinagu uangaanngilaq upperinagu aallartitaqaruni aamma ingerlariaqqinnissamut aamma tamakkua ilaa aqqutissiuussisuussasarmata. Saqqummiinerit allallu ingerlanneqareermata inuusuttut aamma isumaat tusarniarneqarput. Aallaqqaataaniilli ersarissarparput inuusuttunut taakkua isumaat apuuttussaasut politikerinut. Taakkua isumaat politikerit tunngavigissavaat suliniartinnissaminnik. Taava uagut atorfilittatut apuussassagut apuukkumaarpagut. Eqqartueqatigiikkutta suleqatigiinneq. Soqutiginaqaaq inuusuttut taamatut isumaat tusarnaarlugit. Iluartoq maaniilluni qanimut isigaluni tusarnaarlugit pissarsiaqarnarneq taanna annertunerusutut ittarmat. Nassataqarlunga Nuummut uterumaarpunga. Inuusuttut isorliunerusuneersut ilinniagaqarnissaannik aqqutissiuussineq soorunami aningaasanik naleqarpoq. Ilinniagaqalersitsinerli aningaasatigut inuiaqatigiinnut aamma iluaqutitaqartoq NUIK-ip ukiuni 12-inni aqqutissiuussisarnermini takusinnaavaa. 300 assersuutigalugu ilinniagaqalernikuupput suliffittaarlutillu. Taava inuiaqatigiinnut sipaarut 500 million sinnerlugu ukiuni taakkunani naatsorsorneqarsinnaavoq. Inuusuttut suliffeqanngitsut aningaasalersorneqartarput, ineqartitaasarput, ineqarnermilu aningaasartuutit inuiaqatigiit akilersortarpaat, taamaammat sipaarut qanoq annertutigisinnaanersut takuneqarsinnaavoq. Tassa taamak nalittutigaaq uninngaannartitsinerminngaanniit ilinniagaqalersitsinermut. Inuusuttut ataatsimeersuartinneqarnertik paasisaqarfigilluarlugu qularutiginngilaat. Massakkut ataatsimeersuartoqarnerani paasinarsivoq matorpassuaqartoq. Taava taamatut ataatsimeersuartarnerit paasissutissiisarnerillu amerlanerusuuppata ila qaammarsaaneq ilisimasaqarnerlu annerulissagaluarpoq. Pitsarsiaqarsavaarpunga sammisatsinni maanna. Taava sakkutsinni aamma aallerpunga soorlu maaniinni. Soorlu ingerlariaqqiffittasugut. Takorloornerusinnaavakka soorlu tamarmik soorlu. Ja. Pisariaqartitsilerusukkuluunniit tunuarsimaartassanngilasi periarfissanik ulikkaarmat aamma aqqut hjemmesidemisissorsinnaavarsi. Kammalaatisi angajoqqaasi aqqutissiuussisut saaffigisarsigit. Aqqutissat nutaat matut assigiinngitsut takutissorneqarnerani erserami innarluuteqaraluarumaluunniit allatulli ilinniarsinnaatitaallunga. Pisariaqartitakka tunngavigalugit aqqutissiorneqarsinnaallugu. Kiorniaruma ersinngitsumik innarluuteqarlunga. Assorujussuaq uinnarpoq. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Eqqarsaatiginikuunngisaq soorlu matorpassuit. Ersarissasorujussuupput assullu piumassusininnarlugu. Ataatsimik oqarpugut qamani.